Tu imamo i ono pitanje kad pomenete meteorit, da li je zaista meteorit u prošlosti izazvao gotovo potpuno izumreće živog sveta na planeti? Postoje i u nauci dve verzije. Jedna je da je meteor, znači veliko nešto, da je palo u predelu današnjeg Jukatana. Jukatan je poluostrvo u Meksiku, dole blizu Panamskog kanala, ka Panamskom kanalu. Ja sam pristalica te teorije, ali da je pomor živih bića na zemlji, dinosaurusa, mamuta, velikih riba, velikih ptica i šta sve ne, da je izumrlo, da su samo niže životinje preživjele. Pre svega bubašvabe, glodari, mizavci neki, ne znam šta li. Sada, postoji jedna druga verzija da je eksplodirala negde u svemiru supernova i da je taj magnetni fluks i vatreni fluks protuberanci koje su došle bili iz svemira, da su uništile sve visoke i masivne životinje, uključujući znači i dinosauruse, i reptile i sisare, poput mamuta, poput velikih jelena, poput velikih medveda i ne znam šta li. A da li postoji potencijalno i treća mogućnost, a to je da je neka viša civilizacija odlučila da izbriše taj oblik života na zemlji i da tu postavi svoju novu kreaciju? Pa to zagovara, ali u modifikovanom obliku zagovaraju religije. Sve tri glavne religije, to je hrišćanstvo, judaizam i islam, zagovaraju tu teoriju. Da je nekome Bogu, nekome bilo došlo, ali kojem Bogu, čijem Bogu? I nije valjda da je jedan Bog, pa samo jer u Starom Zavetu, u Bibliji, u knjizi Posanja, Mojsijev Bog kaže, pozvao ga na goru Sinajsku i kaže mu, vi ste se odrekli mene, Boga svoga, prihvatili ste bogove tuđe, i nabraja hananski i haldejske. Znači, sam Bog u Bibliji lepo crno na belom piše da nije sam i da nije Bog svim narodima, da drugi narodi imaju svoje bogove, pa pominje haldejci i hananci. Sad, treba se setiti i treba protumačiti i rastumačiti zašto Benjamin Netanjahu ovako surovo se obračunava sa Palestincima u Gazi. Zato što najpoznatiji Jevrej svih vremena, to je njihov čuveni vojskovođa i ne znam šta li, je po Mojsijevom i navodno po Božoj volji, po Božoj zapovesti, pobio sve Hanance, da nikoga nije ostavio živoga. Od tadašnjih blizu 4 miliona koliko je bilo, treba se setiti da je Jevreja bilo nešto oko 300.000 u tom trenutku. Ali su oni pobili sve te Hananci i Haldejce i nekadašnja ili negdašnja Hananija je današnji Jordan. Jordan koji je tu nedavno juče napravljen kao država. Ime su mu dali Lord Atli. Onaj što je menjao kad se iživljavao i napuštao mesto premijera Churchill, čija je sudbina tesno vezana za Srbiju. Malo ljudi zna to.